Ihi akka, ad nebdu, ma tebɣam, ihi, s yisallen n la JSK, asali amezwaru, anda timlilit-nni i nniqal ad d-tili ass-akini ɣef 2:30, dagi deg unnar umenzu n Nuvember, gar la JSK akked Nnadi Rryaḍi n Zeralda, i taggara ur d-tettili ara, annulé, ɛla ḥsab akken t-id-tenna la JSK di la page Facebook-ines, tenna-d ayakini ɛla ǧal lḥala n waṭṭan, le Covid-19 neɣ le coronavirus, ɣef wayakini, ihi, ur d-tettili ara temlilit-akini, u deg umkan-is, la JSK ad tkemmel aheggi-ines s yiwen l'entraînement ɣef 3:30 d asawen. Donc, d waki i d-iffɣen s wudem unṣib, ur d-tettili ara temlilit gar la JSK akked Nnadi Rryaḍi n Zeralda. Zeralda, akken teẓram, tezga-d akkin i Lezzayer cwiya, ar tamayin i Lezzayer tamaneɣt. Nettkemmil. Tura nɛeddi-d ɣer leqdic n terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK, i d-yellan iḍelli i lmend n wass amenzu n Nuvember, i d-yesmektayen wid i d-yessekren tagrawla n 54, gar-asen Ɛebban Remḍan, akken teẓram. Ihi, iḍelli, d tagnit i tfureṣ terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel bac ad rzun ar tama n Larebɛa n At Yiraten, ar Ɛezzuza, u diɣenni ɣer Tizi n Tlata, ma ur ɣliṭeɣ ara. Donc, rzan ar dinna, akka d-tettwalim di ttṣawra-kini, rzan ar dinna bac ad d-smektin la date-akini historique n 1er novembre 54, anda i tekker tegrawla tmurt n Lezzayer bac ad ssufɣen aɛdaw afransis, afransi neɣ aɛdaw arumi, i yeṭṭfen tamurt s ccedda deg useggas 1830 armi d 62, amer ur d-kkiren ara yergazen-agi iḥruren, i yefkan idammen-nsen i tmurt, tiyi ur tettaweḍ ara akka Lezzayer ad tawi timunent-ines neɣ ad testiqel. Donc, rzan imyuraren, akken ten-id-tettwalim, ɣer dihina, ɣer Larebɛa n At Yiraten, anda umbeɛd tṛeḥmen, bien sûr, ɣef lerwaḥ imeɣrasen, gar-asen Ɛebban Remḍan, anda, akken d-twalam, zdat la statue-ines, u diɣenni rzan ɣer le musée Ɛebban Remḍan i d-yellan di Ɛezzuza. Donc, d wakini i d asali wis sin, nettkemmil isallen-nneɣ ɣef la JSK, ɣef isallen ineggura n la JSK. Buleḥya akked umyurar, da, amyurar Buleḥya akked préparateur physique Rudolf, wwḍen-d iḍelli, rsen-d ar Lezzayer Tamaneɣt, akka i d-fkan fell-as dɣa la photo n la JSK, fkan-d imi d-rzan, imi d-wwḍen ɣer Lezzayer Tamaneɣt, ɣer l'aéroport n Lezzayer Tamaneɣt, anda donc ad xedmen une période de confinement, umbeɛd, bien sûr, après la période de confinement akini, ad tebɛen, ad kemmlen leqdic-nsen d la JSK, d wiyaḍ nniḍen, wid imyuraren n la JSK nniḍen, acḥal ayakini nutni qeddcen, wikini yettwaḥeṣlen, yiwen yeḥṣel di Fransa, wayeḍ yeḥṣel di Spanya. Voilà, akken ḥeṣlen, teẓram Zelfani, akk imyuraren akked yimḍebbren n technique, mačči n tmurt, donc ḥeṣlen imi ffɣen di lkuruna-yagi, la période-nni i ḥebsen di meɣres d asawen. Umbeɛd ḥebsen bac ad d-uɣalen. Tura diɣenni tella yiwet n temsalt n Juma. Juma atan netta ur d-iban ara, ur d-iban ara later-is, mazal-it di tmurt-is, di Kenya, ɛla ḥsab kra isallen i d-itteffɣen sya u sya. Voilà, nettkemmil kra isallen nniḍen, ad nuɣal umbeɛd ar isallen nniḍen, mazal nettkemmil akkagi la JSK, mazal asali aneggaru ad t-id-nawi. Asali aneggaru i d-newwi ɣef la JSK ass-akini, d tteswira-yakini i d-newwi zdat la Maison de la Culture, anda yella le cercle n la JSK. Akka d-tettwalim dakini, le cercle de la JSK. Lecɣal uheggi-ines bac ad yefteḥ tiwwura-ines ttaẓen, nwala-d ça avance, nwala-d leqdic deg umkan akini, anda ara d-awin ttawilat, donc, ar zdat, bac ad znuzuyen les tenues, diɣen c'est un cercle d lɛali-t, bac ad tdévelopper l'image de marque-ines, la JSK. Wakini akken teẓram yezga-d di tama seddaw la tribune-nni tameqqrant n le virage, donc meqqret ṣṣeḥ, i yellan deg unnar Ukil Remḍan, anda i tella tetturar zik la JSK. Donc, voilà, nwala leqdic yettaẓ ar zdat, weɛden imḍebbren n la JSK belli ad fetḥen uqbel ad uɣalen ɣer, uqbel ad tebdu tilɣuɣa. Tilɣuɣa ara yilin ass n 28, normalement, ass n 28 novembre akini, ideg nella. Voilà.